Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. So aphungu akuyembekezeka kusankha speaker komanso achiwiri awo kuti awasanu zikudzaza 2024-2030. Kusankha speaker ndi mwambo wapadera kwambiri, mwambo wopatsa chidwi kwambiri, so mwambo kwambiri ino tsetse. Nzanga Chikondi Manjawira anacheza ndi mmodzi mwa anthu ogwira ntchito kuno ku Nyumba ya Malamulo kuti zimakhala zotani imene aphungu akusika wa Nyumba ya Malamulo. Gawo 53 la Constitution limanena kuti pa msonkhano woyamba wa Nyumba ya Malamulo pambuyo pa chisankho, nyumbayi idzasankha aspikala ndi achiwiri awo asanayambe kugwira ntchito ina iliyonse. Akabichi, tatifotokozerani mwatsatanetsatane kodi ndondomekoyi imayenda bwanji? Aphunguwa monga unafotokozera kuti pa msonkhano wawo woyamba, chinthu choyamba chimene amanena ochita ndikusankha spikala. Izizi zimachitika chifukwa choti spikalayu amakhala mtsogoleri wazokambirana mnyumbayi. Potengera kuti poti ndi mtsogoleri, spikayi amaonetsetsa kuti nyumbayi muli bata, komanso kuonetsetsa kuti zochitika za nyumbayi zikutsatira ndondomeko zimene zinakhazikitsidwa mmene nyumbayi imene oyendera. Ndiyeno utha kuona kuti popanda mtsogoleri ameneyi nyumbayi singakwanitse kugwira ntchito yake. N'chifukwa chake chinthu choyamba akangokumana aphungu amene akalumbira akakumana, chinthu choyamba nchoti akwene asankhe spika ameneyi. Kodi munthu emwe angasankhidwe pa udondowo amenena kukhala ndi zomwenereza zotani? Ndondomeko zoyendetsera Nyumba ya Malamulo zimafotokoza zomweneretsa munthu kuti asankhidwe kukhala spikala. Makamaka ndondomeko 24 ya nyumbayi imafotokoza kuti choyamba munthu ayenera akhale phungu wa Nyumba ya Malamulo kuti asankhidwe spika. Akhale phungu woti sinduna kapena kuti wachiwiri kwa nduna. Komanso munthuyi ayenera avomere mwini wake kuti ali wokonzeka kukhala spikala. Akatero munthu atha kusankhidwa spikala. Chabwino, tatifotokozerani mwatsatanetsatane za ndondomekoyi yosankha spikala wa Nyumba ya Malamulo. Kusankha spika wa Nyumba ya Malamulo kuli ndi mastage awiri. Stage yoyamba ndi kupereka anthu amene aphungu awaganizira kuti atakhala spikala. Ndiye ku Nyumba ya Malamulo kuno, ofesi ya Clerk of Parliament ili ndi fomu imene aphungu amenewa adzagwiritse ntchito popereka mayina a anthu amene awaganizira kuti mwina atakhala spikala. Ndiye popereka pamene okhala phungu mmodzi amene akuyenera kuti pa chizungu timati propose, amene akuyenera kupereka dzina la phungu nzake woti amene akumuganizira kuti mwina uyu atakhala spikala. Pafomu pamene pa phungu wina akuyenera kusayinanso pafomu kuvomereza kuti phungu amene atakhala spikala. Ndiyeno tikatero izi fomu iyi akuyenera kuyibwezera ku ofesi ya Clerk of Parliament tsiku limenelo limene kuyenera kukhala zisankho za spikala. Nanga ndondomeko yosankha spikala wa Nyumba ya Malamulo imayenda bwanji? Apapa Chikondi ndiye kuti fomu iyi tapereka kwa Clerk of Parliament. Ndiyeno tsiku loyamba pa msonkhano wawo woyamba aphungu amenewa, chinthu choyamba chimene amenena ochita ndikusankha spikala wa Nyumba ya Malamulo. Izizi n'chifukwa choti spikalayi ndi mtsogoleri wa nyumbayi. Pazokambirana za aphungu a Nyumba ya Malamulo pamene abe kukhala mtsogoleri amene amaonetsetsa kuti aphungu akutsatira ndondomeko zonse zoyenera pochita zinthu mnyumbayi. Ndiye spikala ntchito yake ndi imeneyi, amaonetsetsa kuti amapanga decide pa chizungu timati questions of order. Akakhala kuti akutsutsana aphungu a Nyumba ya Malamulo amafunsa spikala kuti atanthauzire kuti zinthu zikuyenera kuyenda bwanji. Ndi amene ukuonera apapa sizingatheke kuti nyumbayi iyambe kugwira ntchito spikala palibe. Ndiye chinthu choyamba akakumana amasankha spikala. So tsopano tsiku limeneli Clerk of Parliament ndi amene amatsogolera zokambirana mnyumbayi. Apapa ndi kuti Clerk of Parliament walandira kale mafomu tinakamba poyamba aja. Ndiyeno tsiku lizokambirana zikayamba, Clerk of Parliament amapempha phungu amene wapereka dzina la phungu nzake kuti asankhidwe spika kuti akambe za phungu ameneyi.
zimene pachizungu timati move emotion. Ndiye phungu amene amayimirira ndikuperekano dzina limene ku nyumba yonse. Popereka dzina lamakambabe mwachidule zambiri ya munthu amene amaphunziro ake kapena ntchito imene agwira ponyengererano aphungu azinzake kuti amuvotere phungu amene. Akatero akakhala pansi phungu uja timakamba kuti amenene asayinenso pafomu paja amapanga zimene timati mnyumba ya malamulo amapanga sekondi kugwirizananso ndi phungu nzake kuti nayenso wavomereza kuti phungu amene atha kusankhidwa speaker. Tikatero akakhala kuti fomu ndi imodzi imene akalaki of parliament alandira, so ndiye kuti dzina ndi limodzi apapa ndi kuti akalaki of parliament amaulutsano sipamakhalanso chisankho, ndi kuti adzangonena kuti amene atchulidwawo asankhidwa kukhala speaker. Komano pakakhala kuti manominations achitika opitirira mmodzi menenso zimakhalira nthawi zambiri, ndiye kuti akalaki of parliament amapemphano aphungu a nyumba ya malamulo kuti ino avote. Pamakhalano ndithuka chisankho chimene chimakhala chachinsinsi. Aphungu amapitano kutsogolo kuti aliyense kuponya voti yake, akavotavota motere ofesi ya clerk of parliament ndi makaliki awo amayamba nokuwerenga mavoti aja nkupeza nokuti watsogola ndani. Amene amapeza mavoti ambiri mwa maphungu onse amene atchulidwa aja ndi ameneno amalengezedwa kuti wasankhidwa kukhala speaker wa nyumba ya malamulo. Chabwino, zimatani mavoti anthu amene amapikisana akafanana? Izi zinzotheka kuchitika. Tilekezo kuti pali aphungu atatu, awiri atha kufanana, awiri amene akutsogola. Zikatero ndiye kuti aphungu adzauzidwa kuti avotenso, ndipo adzapitiriza kuvota mpaka tili ndi speaker amene wasankhidwa clear kuti amene wapeza mavoti ambiri kuposa azinzake. Chabwino, chimachitika ndi chani munthu akasankhidwa kukhala speaker wa nyumbayi? Apapa tili ndi kachitidwe kathu kamene mwina anthu kunja kusankha kamvetse bwinobwino. Munthu akasankhidwa samanyamuka yekha kupita kukakhala pa mpando wa speaker. Anthu awiri tinakamba poyamba aja amene anatchula dzina lake ndi uja amene anavomereza amapita noko kamutenga pa mpando amene akhala phungu amene wasankhidwa uja. Ndiye phunguyo amachita nono ngati kuti sakufuna ndi amamukoka, akatero amayenda naye kupita naye kutsogolo pamene timati pa table, pamene pamakhala akalaliki a nyumba ya malamulo ndi amakaliki awo. Pa nthawi iyi ndiye kuti a chief justice alowano mu nyumbamo, akhala pa mpando paja amakhala speaker paja. Speaker amene ungosankhidwayi ndiye kuti apita, aphungu awiri amamusiya pa tebopo, amapita no patsogolo pamaso ndi maso ndi a chief justice. Ndiye kuti akapita pamene akalumbiranso, ndiye kuti kulumbira kachitatu, alumbira kale kawiri poyamba, akalumbirano koma kulumbira uku nkotsimikiza kuti wavomera komanso ndokonzeka kugwira ntchito ngati speaker. Akatero akalumbira motero amapita nokakhala pa mpando wa speaker asadakhale pali kachizungu kamene amayankhula pamenepo, amayimirira amati I stand and I give myself to the service of the assembly. Kuvome kutsimikiza kuti ntchito imene agwireno tsopano sagwirano mwakufuna kwawo koma agwirano monga mene nyumba ya malamulo ikufunira. Akatero amayimitsa kaye zokambirana mnyumbamu mwina kwa mphindi zingapo kuti akavale. Monga mukudziwa inu aspika amavala mosiyana ndi aphungu anzawo amavala ndi tonkanjo ndi kachipewa motero. Ndiye amayimitsa kaye zokambirana kutuluka ndikubweranso atavala bwino ngati speaker ndikukhala no pa mpando wawo ngati speaker nkumapitiriza no zokambirana. Ntchito yoyamba ya speaker nyumbayi iyo makhala yotani? Akatero speaker amakhala ndomuthandizira. Ndi nyumba ya malamulo nthawi zambiri amasankha achiwiri a speaker awiri. Ndeno ntchito yoyamba akangokhala kuti avalavala akhala no pa mpando wawo uja, ntchito yoyamba ndiye kuti akalako parliament ntchito yawo yatha yoyendetsa zochitika mnyumbayi. A speaker amapitiriza ndi ntchito yoyamba ndikutsogolera kapena kuti kuonerera kusankha kwa awiri awo a speaker. Akatero ndiye kuti nyumbayi zokambirana za tsiku menelo zathera pamenepo. Kodi munthu amene anakhalapo kale speaker wa nyumbayi amatha kusankhidwanso? Zimenezo ndizotheka ndithu, monga ndinanena kuti ukhale speaker chachikulu njoti ukhale phungu. Ndiye ngati unakhalapo speaker mbuyomu koma wasankhidwanso kukhala phungu ndithu linzo ndoti ndiwoyenera kusankhidwanso ngati speaker. Ndi izizi zithotheka andi zinachitikapo mbuyomu.
pomwe tikupita kumapeto kwa programu iyi pali china chimene mungafune mutatambasulira? Ndingonena kuti nyengo imene tikukambirana pano chikondi ndi nyengo ndithu imene ili ndi mbiri yokhazikika mukayendetsedwe ka nyumba ya malamulo. Ndiye kuti akatero aphungu alumbira asankhaso mtsogoleri wawo amene ali speaker ndi achiwiri awo, tikatero ndiye kuti nyumba ya malamulo iyi yakhazikika ndipo ndiyokonzeka kuyamba kupanga kugwira ntchito monga mene nyumba ya malamulo imene ikugwira, andi mpaka pamenepo ndiye kuti president athauza tsekulirano nyumba ya malamulo kuti iyambeno tsopano zokambirana zake. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.